Кыра хаалла. Понедельникка барабыт, көтөбүт. Онно операция буолар. Операция кэннэ барыта үчүгэй буолуо диэн эрэнэбин. Отой барыта үчүгэй буолуохтаах. Бу, бу кэннэ үтүөрбэтэхпинэ билбэппин үтүөрбэтэхпинэ. Үтүөрүө. Саха сирэ бары барыта мин өттүбэр, биһи өттүбүтүгэр. Аха. Аха, элбэх күүс, элбэх энергия, элбэх бириэмэ барда. Уонна Афанасий Павловичка лично махтал, баһыыба улахан. Хас биирдии киһи, мээнэ киһи кэлэн маннык хассыыр да кэлэн ким да бириэмэтин мээнэ ыыппат, билбэт дьонугар холобура мээнэҕэ. Афанасий Павлович ол иһин үрдээх, улахан сүрэхтээх киһи дии санаатыбыт. Кини сразу хайаабыта, откликнулся диэххэ сөп.